orang ngundang, jangan kéné tunian, Pak. Apa? Adi ci bareng ci ngembus baju. Ya? Adi ci bareng ngembus baju. Kebus. Kebus, eh. Baju dia ngembus baju, patuh kebus. Cang sing ada kebus. Man? Ngundang. Kain. Lah, silakan. Yang aja. Lo berhasil lo. Lo kadéna tiang mabekel sesapukan ampura pamedek sareng sami. Yang saking Bangli tiang mabekel sesapukan. Yang mulai sadar ada bisa ngeliak. Tiang sing orang melajah kéné, melajah sakit gedé, Bos. Asal bisa ngeliak, mai jadinya amak. Gitu. Wah, ada bangké kan nak pules, ada bangké ini kéné gitu. Sing menyalahi aturan. Hah? Bener ang ibu ni doang. Ngecang aja lu. Wah, cain. Pergi no mara disun, mara kamelok. Wah, ayo, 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 nah, sarung deh. Pergi no bangsat. Eh? Sing kéto, Pak, ada perbedaan, loh. Perbedaan? Mara bupatuh angklung, bupatuh sing engkén. Artiné mara né undangan jak jero mangku basis tu, tu bangké-bangkéan. Tu bangké-bangkéan? Wajar undangan. Jadi, iya, cara sing bangké-bangkéan. Men? Calon bangké. Oh, calon bangké. Jelas. Sing ada ngundang. Cang undang. Sing ngundang. Tapi cang undang. Lihat. Berhasil ni. Dunian konén pas, undangané mangku basis. Aku udah lihat. Ampura. Lain. Silakan, jangan aja. Tukang undang, jangan kéné tunian, Pak. Apa? Adi ci bareng ci ngembus baju. Ya? Adi ci bareng ngembus baju. Kebus. Kebus, eh. Baju dia ngembus baju, patuh kebus. Cang sing ada kebus. Man? Ngundang. Kain. Lah, silakan. Yang aja. Lo berhasil lo. Lo kadéna tiang mabekel sesapukan ampura pamedek sareng sami. Yang saking Bangli tiang mabekel sesapukan. Yang mulai sadar ada bisa ngeliak. Tiang sing orang melajah kéné, melajah sakit gedé, Bos. Asal bisa ngeliak, mai jadinya amak. Gitu. Sing punya. Man? Pengang gitu. Dua orang tiang kéngkén. Dua orang tiang yang. Tumbén tiang yén pidan tiang raja drama, sing tiang ngundang. Calonarang. Ya, apa nama? Pendah, Pak. Pendah. Lah, jangan ibu nih. Ya, ya, ya. Ngundang cang mai. Pendah. Tumbén cang, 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 kéné. Jadi jelas-jelasan cang aja ini lah. Cara raos sing jero mangku basis pas. Pas ya, kan? Léak nak ngelah kode etik. Kode etik, eh? Yén mai léak, sing mungkin cia mau. Men? Men, ci buat dua. Kulit ciné keriput, isi ciné bedik, ngales. Yén mai sekan teka léak bersihné, cang bangka. Saya mau. Sing ci, cang. Sing cang. Bener. Sing ci, ané ama cai. Cang ama. Ané ngundangnya. Ci. Léak pengeng tuh. Adi léak pengeng gitu. Ada ané ngundang, sing ama, ané sing ngundang ama. Melajah, ngeliak benar. Jangan mulai saja bisa ngeliak. Dul, iblok ama. Petruk ama. Wes. Apa ada léak, Pé? Dadi wewidangan Berselo. Ida bala mula. Ané galangan do labu bareng. Ngaruang kenas pengeng ini. Ya aku udah léak. Main jani nah. Harus semprong. Aku udah léak. Hah? Léak. Api, uli papan petumpang selikur. Wah, amah dan lain ya. Ampura pamedek sareng sami. Ampunang idang ingkang sombong. Idang tambah bekel tetabokan. Mai jani, jani, mai amah. Itu wani encange. Harus jani, mai. Harus jani. Sing dadi mani. Kocol di mani mai. Harus jani. Harus jani. Adi jani mai. Bani liake mai, amone. Berpikir dong. Berpikir, ya? Asal ngundang di rame nih. Asal tuh, ampun. Berarti wanen. Ini satu-satunya putra Bangli wanen ngundang ya. Yen perawan anak liu ada di Bangli nih kan wanen ngundang ya. Ini nah, Bro, paling serunya boleh ke Bangli ya, Cang. Di parkir ngundang ya, ya, Cang. Suruh ninggal, ya. Suruh ninggal? Ah. Itu nabi komu. Tadi suruh ninggal ngundang ya. Mumpung wanen mesti bukan sabukan. Yo, boleh, gitu, gitu. Enggak. Yen cang lah keberanian, cang di diap narane, cang bani ngundang. Bani cang ngundang, nang cang kengken ayo liake diap narane. Yen isunge, ampura. Cang nang demen ngalih pasawitan, ngalih nyama braya tawang. Itu iku cange, yen cai kengken. Nah, yen sing ya kan, baik. Mai, aku udah rebut. Blok, rebut. Satu lawan 10. Di rame ini cai. Sombong cai nah. Kayak udah jangan itu. Hah? Tapi di rame ini. Jadi sore. Sing ada kayak. Batuk. Bukan dari zaman doang. Nah, si gede gerasi. Sombong. Baru main bokor gitu mau. Nyen. Cai. Di kemar, kemar. Oh, Bang Orisin tuh. Uli kudang tiban cang jejak. Berselo. Ah, baru jadi, Bang. Tumben tawang jani. Demen artinya, Bang, kita? Hah? Demen artinya, Bang. Biasa. Engken. Bangga, kelebihan luar biasa. Ah, hormatan luar biasa. Terima kasih, Bang Kemar. Hah? Terima kasih. Jangan sih orang terima kasih, yang Kemar. Makanya metakon ke cang. Hah? Cang bisa kena baru kan Bang Kemar. Engken. Ini yang cang. Bang Kemar, Bang Kemar sing wong ada pernah gini dulu, Perak, Pedro, Blau, masa Pedro kan Bang Pedro, dia hari sing ke. Masaut Bang Kemar. Ya. Sebenarnya niki Bang Bokor nak sing agon muspa. Sing agon mabakti, nah agon wadah puspa. Jangan puspa, jangan foto cine, mesti tulisan Ambor yang ngaji dia. Apa boleh ke Bang langsung? Makasih, Mas. Tuh, nggak pakai ngaji tiang. Wedangan, pamedek sareng sami, wénten piorah nyaman titiang, beliau. Wénten kadi aturan puniki, dasar titiang anggén nyakupang lima, ngaturang pamuspahan mangdané titiang gelis mamargi. Udan cang sing nyak. Cang nyak. Dota. Dota kon. Kalau masih napa? Balik bos nih. Balik bos. Kemudian tengah yang hidup. Yén cang paman ngayah, Bin. Hah? Yén bin mani, bin puan, bin puan, Ida Betara Mesina, bin belum cang nyak berangkat. Ledang, semeton icang nyamuk raya debane Gusti Panembahan Sunan icang sewidangan berhasil. Wénten atur icang, ampuraya. Mesinep Ida Betara bénjang, bin puan icang pacang berangkat. Berangkat, berangkat. Ampurayang, polih mangkin manten kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Berangkat, berangkat dija? Cang kan antos sama kene dolar. Ampura sang sami, ampun itu. Dija antosan? Nah? Dija antosan? Di dalam puri. Oh, berarti dia puan sih, ya, mati. Cang bacaan dong, udah disekan orang mati. Cang bani gitu. Apa, apa ide cing, cang? Cang sing ide. Lo kan ide bokor, cang sing Cang sing ide. Cai sing lah kebiasaan, cang sing ide ngide. Kena cai atau berani cang sing ide apa? Men pang luung pajalane kan? Pang sing paling atman cange ke dalam puri. Hah? Tulung cang. Oke. Lan aduin cang kemunah. Iya, bener. Ini nak tua bener. Kemudian mati maja kan. Yén cang umpama mati dalam purinya kawan cang itu, nak konyak timpal cini. Sebenarnya ci berpikir, Pedro satu-satunya aluh hidup tinggal mati kan. Karena ci di dalam puri mengelah orang dalam gitu.